Twoja telewizja. Mazowsze TV. Zakończony dzień pracy. Moja balladyno, twoje rączki od słońca całe się rozpłyną jak lodu krysztaliki. Już my jutro rano za Linką na poletku dożniemy ostatka. A ty, moje dzieciątko, siedź sobie za ścianą. Nie, nie. Jutro odpoczywa matka, a my z siostrzycą idziemy na żniwo. Słoneczko lubi twoją główkę siwą i leci na nią, by natrętna osa do białych kwiatków. Ani go od włosa liściem odpędzić. A też nigdy chmurki Bóg nie nadwieje, aby cię zakryła, o biedna matko. Dobre moje córki, z bandy nawet ubożuch nabiła, a kto posieje dla Boga nie straci. Zawsze ja myślę, że wam Bóg zapłaci bogatym mężem. A kto wie, a może już o was słychać na królewskim dworze, a my tu żniemy, aż to nagle zborek i królewic. Niech i kuchta dworu albo koniuszy zajeżdża karetą. I mówi do mnie: poczciwa kobieto, daj mi za żonę jedną z córek. Panie, weź balladynę, piękna jak dziewanna. Tobie się także ani dostanie rycerz za męża, ale starsza panna powinna prędzej zostać panną młodą. W rzeczułkach woda goni za wodą. Mój królewicu, żeń się z balladyną. Gdzie ty mój grzebień podziałaś, Alino? Co ty tam słuchasz, jak się matce marzy? Wiesz, balladyno, że to jej do twarzy kiedyś niegłośno, kiedy się uśmiecha. Dobrze ty mówisz, taka chata licha, a mnie się marzy mówię co. Ale Bogu się także wiekuistej chwale musi coś marzyć. A gdyby też Bogu chciało się matce dać złotego zięcia? Ach, słychać jakiś tarkot na rozłogu. Jedzie gościńcem dwór jakiegoś księcia. 5 koni, złota kareta. Ach, kto to? Jedzie aleją. Jak to pięknie złoto między drzewami błyska. Ach, mój Boże, co im się stało? Wśród naszego mostu powóz stanął i ruszyć nie może. Pewnie chcą konie napoić. No właśnie, pan poi konie na drodze, po prostu. Ha, jeśli chcą pić. Już słoneczko gaśnie, trzeba zapalić sosnowe uczywo. Ach, lampę zaświeć, ach lampę, co żywo. O, gdzie mój grzebień? Cóż to, co ktoś puka? Otwórz, balladyno. Niech siostra otworzy. Prędzej otwórzcie, ktoś do chaty stuka. Ach, ja się boję. Niech wszelki duch Boży Boga wychwala. Ja odemknę chatę. O, jakie stroje złocisto bogate. Czy w imię Boga? Tak, z Boga imieniem. Proszę wybaczyć, ale nad strumieniem mostek pod moim załamał się kołem. Szukam schronienia. A proszę, pozostała mój królewicu. Siadać, proszę, siadać. Chata uboga. Raczyłeś powiadać, że powóz? O, to nieszczęście. Dziewczęta, to moje córki, jasny królewicu. A to już dawno człowiek nie pamięta takich przypadków. Chyba że przy księżycu młynarz, co jechał przeszłej wiosny. Matko, dosyć. Daj panu mówić. Przed tą chatką słyszałem dźwięki luteń. Czy to córki wasze grywają na lutni? Przepraszam, nie, królewicu. Z niewidzialnej chmurki sympatycznymi kwiatką ukraszam. Obie dziewice, bo i moja królowa nie powiedziała, do której napłoni serce Kirkora. Muzyka echowa zacznie hymnami powietrznymi dzwonić, a wieniec kwiatów taką woń rozleje, że serce tego człowieka omdleje, że jednym sercem dwa serca pokocha.
Może królewicz chce odpocząć trochę? Odpocząć? Kiedy dźwięki takie cudne słyszę? Dziewice wasze są to pieśni? Słyszę śpiewanie. Czy się panu nie śni? Tu w chacie cicho. Ach, jakże mi nudne wspomnienie zamku pustego. Czar działa. Z jakich kadzideł ta woń się rozlała? To z pewna wasze wieńce, uroszone łzami wieczora, dają takie wonie? Lecz my nie mamy wieńców. A cóż to za zjawienie królewic w chacie? Na jakim on się nie spać będzie? Jemu listki róży cisną. Prawdę wróżyłeś, pustelniku stary, gdzie okienkami dwie różyczki błysną, gdzie dach słomiany. Zakończone czary. Słuchajcie, matko, na świat wyjechałem szukać ubogiej i cnotliwej żony. Dalej nie jadę, bo tu napotkałem cudowne bóstwa. O, gdybym dwa trony, ach, powiem raczej, gdybym miał dwa serca, lecz zdaje mi się, że dwa serca noszę. Dwoma sercami o dwie córki proszę. Ale Bóg jedną tylko wziąć pozwala i do ślubnego prowadzić kobierca. Więc trzeba wybrać. Czemuż losu fala rozbiła serce moje o dwie skały? Ach, czemuż oczy pierwszej nie wybrały i nie powiodły czucia? Dziś nie umiem wybrać. Ja ciebie, panie, nie rozumiem. Proszę o rękę jednej z córek. Może słyszałaś kiedy o hrabi Kilkorze, co ma ogromny zamek, cztery wieże, złocisty powóz, konie i rycerze na swych usługach. Otóż Kilkor to ja. Proszę o jedną z córek. Córka moja, ja mam dwie córki, ale Balladyna... Czy starsza? Tak jest, a młodsza Alina, także jak anioł. Jaki wybór trudny. Starsza jak śniegi, u tej warkocz cudny. Niby listkami brzoza przyodziana, ta z alabastrów, a ta zaś różana. Ta ma węgle pod rzęsą, ta fijołki, ta jako złote na zorzy aniołki, a ta zaś jako noc biała nad rankiem. Więc jednej mężem, drugim być kochankiem? Więc obie kochać, a jedną zaślubić? Lecz którą kochać, a którą tylko lubić? Niech się przynajmniej z ust różanych dowiem, która mnie kocha. Moje smugłe łanie, czy mnie kochacie? Ach, ja ci nie powiem nie, ale nie śmiem wymówić tak, panie. Może ty zgadniesz, choć będę milczała. Zgadnij, rycerzu. A ty, różo biała? Kocham. Obiedwie kochają. Zapewne, że muszą kochać. Toż by to dopiero, gdyby nie kochać rycerza, co szczerą mógłby za żonę wziąć sobie królewnę, piękny i śmiały. Któraż z was, dziewice, będzie mniej więcej kochała po ślubie? Jak będzie kochać? Lubić, co ja lubię? O. Jak mi rozchmurzać gniewu na wałnicę? O, panie, jeśli w zamku są czeluście, z czeluści ogień bucha, a ty każesz wskoczyć, to wskoczę. Jeśli na odpuście ksiądz nie rozgrzeszy, to wezmę na siebie śmiertelne grzechy, którymi się zmarzesz. Jeśli dzida będzie mierzyć w ciebie, stanę przed tobą i za ciebie zginę.
Czegóż chcesz więcej? Weź balladynę, szczera jak złoto. A ty, młodsza dziewo, co mi przyrzekasz? Kochać i być wierną. Ach, nie wiem, której oddać rękę lewą, jako szwagierce, a której z pierścionkiem. O, gdybym ujrzał tę gwiazdę przed sterną, co wiodła króle do dzieciątka żłobu. Serce mam jedno, a ciągnie do obu. Którą odrzucić, której być małżonkiem? Obie kochają, więc niesprawiedliwość poniesie jedna, jeśli wezmę drugą. W obojgu jedna prostota i tkliwość, w obojgu miłość jednaką zasługą. Którą tu wybrać? Jeśli nie wybierzesz, szlachetny panie, to musisz obiecać, że mię do zamku twojego zabierzesz z matką i siostrą. Bo któż będzie matce gotować garnek, kto ogień rozniecać? Ona nie może zostać w biednej chatce, kiedy ja będę w pałacach mieszkała. Patrz, ona siwa jak różyczka biała. O, widzisz, panie, musisz także ze mną i matkę zabrać. O, jakąż tajemną rozkoszą serce napełnia. O, miła. Lecz balladyna to sama mówiła w sercu i w myśli. Wierzaj mi, rycerzu, i balladyna kocha matkę starą. Jużem był wybrał i znów mi w puklerzu dwa serca biją. Byłabym poczwarą niegodną twojej ręki, ale piekła, żebym się matki kochanej wyrzekła. Prócz matki, siostry, wszystko ci poświęcę. Oślepionego chyba losu ręce wskażą mi żonę. Matko, w lesie są maliny, niechaj idą dla dziewczyny. Która więcej malin zbierze, tę za żonę pan wybierze. O, coś matce staruszce przyszło do głowy. Mój to królewicu, jeśli pozwolisz twojej pokornej służce, to ci poradzi, piękny krasnolicu. Oto niech rankiem idą w las dziewczyny, a każda weźmie dzbanek z czarnej gliny. I niechaj maliny szukają po lesie. A która pierwsza dzban pełny przyniesie, świeżych malinek, tę weźmiesz za żonę. Wyborna rada. O, złota prostoto. Ty mi dasz szczęście niczym nieskłócone, dnie rozkoszami przeplatane z cnotą. Tak, moja matko, niech o słońca wschodzie w las idą córki z bankami na głowie. A my w lipowym usiądziemy chłodzie. Która powróci pierwsza, ta się zowie hrabini Kirkor. Sądź sam, wielki Boże. Twoja telewizja. Mazowsze TV.